tanim ni Iming okra, oh. Tsaka yung kamatis. Tasin na natin. Dami, oh. Nandun, oh. Ugalin na natin to. Ay, nog. Ito na to. Yes. Oh. Oh. So bagoong. Sa ilalim mo. Ito po. Kabila. Ito, tanim ni Amy. Yan ang tanim ni Amy kamatis. Yun. Okay. Yun pa sana mamaya. Alright. Daming kamatis. Murang kamatis ngayon. 5 piso 1 kilo. Saging pa rito. Hinog din lang, oh. Oh, dami, oh. Sira na. Alright. Thank you. Meron pa, oh. Yun, oh. Papaya, oh. Saka to, oh. Papaya. Yun. Mangga. Mangga, oh. Papaya, oh. Daming bunga. Mangga, marami, oh. Ito. Kumpul-kumpul na rito, oh. Yan, oh, dami. Doon. Okay. Ito, oh. Yan, dami. Cute.